SP Jagai, bonzour. Bonzour. Depi bann dernie semenn la, ou lekip, le striking team de Kazerne Santral, finn et sou lefe de prozekter, sirtou apre loperasion ki finn ena, kot finn vwar larestasion de lavoka Bisessar e so konpagn Delilah Mohippert. Sa perkizision la, nou finn trouv bann zimaz ki finn sirkile ek apre finn ena boukou bann alegasion, bann koze ki finn dir lor la, lor lafason ki ou finn fer. Kouma, ki finn pase sa vandredi la? Get sa, sa lekip la inn forme pou fer bann travay dapre lalwa. Ok, le komiser ti ena sa dan so vizion avan, pou li fer enn striking team, li fer li. Ok, mintnan kan nou gagn bann ransegnman ki tre serye, nou pran li tre o serye, nou fer li. Ok, sa, loperasion ki ou pe koze la, linn fer dan tout le kad ki bizin, tout le prosedir inn swiv, e kan pou ariv letan ankour pou nou dir bann prosedir ki'nn swiv, nou pou dir. Me la, mo trouv li enn tipe prematire e li pou sub judice pou nou koz sa. Li enn matter ki in court, nou les lakour deside pli tar. Me nou trouve ki sa loperasion la finn enn operasion filme. Eski se enn pratik kouran? Parski se premie fwa inpe ki dan le piblik, lor bann rezo sosio, me nou mem dan media, ke nou trouv bann capture de bann video ke de enn loperasion de lapolis. Mo pa pou komant lor la pou le moman. An tan e lie, kouma mo dir ou, mo pa fer kes lor kes savon, mwa. Mo kes, kan pe vini, pou vini, pou al lakour. Kan li al lakour, nou va dir le pourquoi des choses. Ok? SP Jagai, sinon, finn ena, a la swit de sa loperasion la, ki finn trouv arestasion de lavoka Bisessar ek so konpagn. Wi. Finn ena enn alegasion ki nou finn trouve, ki finn vini zis apre, de latez de enn prezime akt de planting. Setadir ki finn al met ladrog dan sa plas kot ou'nn al fer lafouy la, lor la. Ki ou reponn a sa? Les mwa dir ou kelke soz ki li pa dan mo natir. Kouma mo dir, 30 an de sela, mo'nn fer sa. Sa zafer la, se nek kelke tan, kelke mwa de sela, ki'nn koumanse par enn dimoun ki enn gran avoka sipoze, ki'nn koumans koz sa bann koze la. Alor, ena plizier konplo ki'nn deroule apre sa. Ou trouve ena emet ki'nn fer, ena dimoun pe kriye, zot koz mazik, zot koz par isi, par la. E se mem, sa mem dernie defans ki zot ena pou dir, kan zot pena nanye pou koze, planting. Alor, vinn ankour kouma se ve lalwa, nou ava koze. Si ou korek, ou gagne, ou gagn prosedir, ou ava gagne. Me nou res asire ki lapolis inn fer tout le soz dan le prosedir voulu. Ok? Mo pa pou reponn plis ke sa, parski ena dimoun li dir ou, "Ah, mo pa pou koz lanket, li sub judice." Selman zot pe bafwe tout le zetik e tout le zinstitision ki ena. Alor, mo pa pou tom mwa sa bases la, mwa. Pou sa loperasion ki finn ena la, par bann video ki nou trouve la, nou realize ki se bann sekans, bann diferan sekans. Eski loperasion, nou kone ki se te pa zis sa desant ki ou'nn fer kan ou'nn rant dan lakaz kot madmwazel Domina Mohippert, me ti finn ena enn gro travay ki fer avan sa. Eski sa travay la, se enn operasion filme a 100 % oubien? Non, nou pa pou komant lor la, kouma mo dir ou. Ou kone, ena bann challenge ki pe deroule pou zot konpran travay lapolis. Alor, ena enn pake dimoun pe deklar polisie, ena li polisie, li judge and party, li lakour, tou li mem. Alor, nou fer tout le soz dan le zetap. Kan pou ariv so lie pou explik sa bann zafer la, nou pou explike. An fin de lasemenn ekoule, nou finn trouv ki finn ena bann sekans ankor de loperasion, bann video de loperasion, kan pe rantre, pe fer lafouy dan apartman de lavoka Bisessar. Sa bann sekans la finn sirkile dan media ek lor rezo sosio. Eski sa bann video la, ou lekip ena kiksoz a vwar ladan, se pou... Ou kone, mo pa pou komant lor la, me si kelkenn ena kelke soz pou dir, li enn temwin oubien enn konplis dan sa zafer la, be, le zanketer pou al ver zot. Kan ou'nn fer ladesant o domisil de madmwazel Mohippert, se, nou kone, a lafin de loperasion, se zot inn bizin kas bann tiyo desarz bann tiyo degou, pou ki zot, ek zot finn rekiper bann ladrog la, dan sa tiyo la. Setadir apre ki bannla inn flush, anfin, paret ki finn flush, ladrog la finn flush dan twalet, e zot inn kas sa atan ki zot resi rekiper enn parti de ladrog. Eski ou panse ou, antan ki sa loperasion la, ti bizin ena bann dispozision pli inportan ki pou pran pou anpes sa? Get sa, mo pa pou comment lor sa loperasion la, kouma mo dir ou, sa nou les sa ankour. Parski ena dimoun li wise after the event. Ok? Alor, mo pa pou comment lor la. Me mo pou dir ou ki tou loperasion pa parey. Tou loperasion, li ena so spesifisite an limem. Ou pa kapav dir mwa aplik enn solision pou enn loperasion, apre ou dir mwa aplik samem pou tou loperasion. Ok? E la difizion de bann klip intim Djoukobis Lesor, sa finn arive dan le weekend. Apre loperasion, sa bann klip la, li dir ki li ti lor portab de madam la so portab, ek sa finn sirkile apre ki zot finn secure sa portab la. Ou kone, mo pou dir ou, se bann konplo ki pe manipile, ki pe fer. Ok, ena lanket ki pe deroule lor la. Parski kouma dimoun, ena dimoun kone ki pou ena klip ki pou difize, e konbien dimoun, ki dimoun fer sa klip la, nou pa kone. Anfet, ena lanket ki pe fer. Me res asire ki kot mwa, nou pran tout le dispozision kan nou secure exhibit ek evidence, kom se veut la prosedir, nou fer li. Mintnan, se a lakour pou deside apre. E la, lanket pou dir kot konplo la sorti. Ok? Parski ou pou trouve ki zis apre enn semenn evennman, ena bann plizier kiksoz ki pe vini, kom laenn rasial. Mintnan, video, se pa intim. Nou pa kone next. E mo pe redir ou, ena bann dimoun, zot pou desann a enn bases extraordiner pou prouv zot ki zot korek, zot drwat. Mo pa pou rant dan sa ze la. Nou les bann lanketer fer zot travay. Sa ki wrong pou wrong. Ok? Les lakour deside apre. Bann dimoun ki respekte lezinstitision, mo dir zot ankor, pa vinn lor kes savon, pa fer trial by the press. Vinn ankour, vinn dan lezinstitision kot sa pou servi. Ok? Ou finn fer osi lobze de kritik de lapar de lansien direkter de NSS lor media tou resaman. Les sa et kler. Ou kone, par le respe ki mo port bann dimoun, bann ansien koleg, kwaki zot pe pran pansion lapolis ziska ler, be ena boukou kiksoz pou koze lor sa misie la. Mo ena le respe pou enn individi, kwaki li pa'nn ezite pou pran mo non, pou dir bann zafer ki pa verifie ditou, ki enn foste extraordiner. E mo demann mwa kouma li fer DG NSS. So promosion, kouma li fer, mo ti pou dir ou al fer enn lanket lor sa bann zafer la. Hein? Tou bann maldonn ki ena dan lepase, si mo pou comment lor la, nou kapav al enn lazourne. E mintnan, mo pa kone si pa enn consultant dan kote lanket de lot kote, parski ena dimoun dir ena NSS. Mo pa kone. Ou si pa li pe viv dan rev, li ankor NSS DG, parski li pe fer rev, li ti sipi tou. Li'nn koze, mo'nn tande. Mo pa le tom dan bases pou mo reponn sa kalite alegasion la, ki enn difamasion ki mo pe fer le piblik an zeneral kone, enn criminal defamation, kan ou koz manti lor enn dimoun. E si li pa konn sa, savedir li pa'nn fer lapolis kouma bizin, li pa'nn fer lanket mem kouma bizin. Ok? Konbien lanket, konbien dimoun li'nn arete dan so karyer pou li dir bann bandi? E les mo dir ou, sa bann bandi la, zot tou inn, laplipar inn dekore la, samdi ki'nn ale. Good conduct. E tou dimoun dan Lil Moris konn mo pedigree. Si bizin donn award, donn commendation dan lapolis, depi enn lepok inn arete sa. Me enn zour al get mo record track. Mo track record pou dir ou. Dayer, tou le zourno kone. Sof ki mo pa enn om piblik, mo pa fer bann kou ba. Mo vinn deryer ou ledo, mo pou dir sa, oubien mo servi rezo sosio, ou TikTok. Si mo pou dir enn kiksoz, mo vinn get ou fran dan ou lizie, mo pou dir li. Mintnan, ankour nou pou get sa zafer la kouma deroule. Pou spekile kan ou pa ti dan plas, ou pa dan lie di krim ou, kouma ou kapav konn boukou de soz? Kouma ou wise after the event? Kouma ou vinn form parti dan enn konplo? Tousala nou bizin kone. Alor, res dan ou plas kot ou ete, Si ou pe santi ou latet fatige, ou pa pe kapav viv kan ou retire, ena lopital piblik kado. Hein? Ena tou bann pake lwazir. Me pa vinn fer fos comment, parski li pou al ankont de sa bann dimoun ki zot dir knowledgeable dan zot metie. Se tou. E sinon, enn mo lor ou lekip Striking Team, savedir lor lekip ki finn fek forme tou resaman par laktiel komiser de polis, e finn met ou alatet de sa. Ki zot enn tipe zot bann obzektif, hein? Nou trouve deza bann loperasion ki zot fer, me Les mwa pou dir premie dabor, mo fini dir, le komiser inn fer sa. Le komiser, li pa bizin explik li dan gran zafer kifer li fer lesoz. Li enn komiser de polis, li kone ki li fer. Li ena ransegnman, nou bizin akt lor bann ransegnman. Biensir, de bann gran anvergir. Me dan lavenir, pou dir ou, be ki kalite travay sa Striking Team la pou fer? Dan lepase, dimoun inn trouve, dimoun pe trouve. Alor, li enn danze, sa lekip la, se enn danze pou bann mafia, pou bann ki protez lamafia. E mintnan, si ou dir mwa kisannla protez lamafia, get enn ti kou kan lapolis trap lamafia, kisannla ki defann? Ok? Alor, sa bannla, zot pe santi zot enn tipe dan problem, parski pa bliye, pou fer bann revolision, vakabondaz, ou bizin kas, ou bizin larzan malprop. E kisannla ki donn larzan malprop? Mo les ou mem reflesi. Kan ou pou rod dimoun pou vinn fer dezord dan pei, kot sa ou al rod sa? Se pa bann dimoun de bien ki pou fer sa. Bann dimoun de bien kone ki prosedir ena. Ok? Alor, mo pa pou explik plis lor la. Lavenir pou dir ou sa Striking Team la, ki bann operasion pou ena ki pou fer, e nou pou les lapopilasion zize. Ok? Alor, pou le mo de lafin, mo dir bann dimoun pa ekout bann demagozi. Tou bann ane ki ena dan sa pei la, kiksoz inn pas an kour, dimoun inn gete. Kan dimoun pa satisfe, li fer lapel, li ena tou le outi ziridik pou zot travay. Nou dan enn pei demokrasi. Lapolis pe fonksione demokratikman. Bon, mintnan, nou ena bann ti problem ki arive dan sa pei la, kot enn pake dimoun servi non dimoun pou fer enn pake zafer. E la, mo dir bann dimoun, get bien. Kan dimoun servi enn lot dimoun so non pou fer enn kiksoz, dimann ou larzan, dimann ou enn servis, get bien, si ou pa konn sa dimoun la, pa rant dan bann latrap. E ou pou trouve dernieman, ena konbien dimoun pe dimann leskiz, pe dir zot rant dan bann latrap. Kouma ou explik sa? Alor, fer tre atansion, pa rant dan latrap dimoun, e ena konfians. E selwi ki ena ransegnman, vini an tout konfidansialite, zot ransegnman pou dealt with accordingly. Kan ou pe dir pa rant dan latrap dimoun, ou pe sible serten dimoun, ou ena bann... Non, me pou sa, pou selwi ki fer bann magouy, ki fer bann kouba, ki servi bann zafer ki inkognito pou fer bann alegasion baseless, ena ki al pran kas lor non dimoun pou nanye. Enn pake zafer ena koumsa dan lasosiete. Ok? Alor, mo pe dir sa pou sa bann dimoun la. Ok? Me bann leres dimoun, ena konfians, ena boukou dimoun inn fer nou konfians konbien lane. Ok? Pa rant dan sa bann zafer, sirtou kominal. Mwa mem, mo dan enn fami miltirasial. Si mo bizin explik lor mo fami mem, enorm. Mo ena respe pou tou le relizion Moris, mem alexteryer, mem bann etranze ki vinn dan sa pei la. E les mwa rasir bann popilasion, lapopilasion ki kan nou fer search, nou fer de milie de search. Me kan il s'agit pou pran bann zafer relizie kot enn dimoun, pou get enn ti bann zafer, nou pran doubleman prekosion. E dan sa lekip ki mo ena la, ena tou le konpozan de lapopilasion ladan. Mem ki nou pa ti bizin dir li. Parski kouma enn Morisien, nou bizin fer nou travay kouma enn Morisien, enn patriot. Nou travay kom polisie, se polisie avan. Me selman, still, pou dimoun konpran dan sa pei la, ki se enn travay ki pa fasil, et polisie. Se pa fasil de lager diboute kont bann trafikan, kont bann kriminel. Sirtou ek le mwayin ki zot ena. Sirtou ek bann dimoun ki vinn defann zot avek bann kouba. Ok? Me fer konfians, toultan dimoun fer mwa konfians, inn donn mwa bann ransegnman extraordiner. Kontign done, zot pou trouv rezilta tre biento. Mersi. Mersi.